Kumpipate nihna bung 15. Juda kumpipa Uzia, Israel kumpipa Jeroboam kum 27 a lal kumin Juda kumpipa Amazia a lal pan hi. A lal pat tungin kum 16 a upa ahi a, Jerusalem ah kum 52 a lal a, a nu min Jekolia, Jerusalem mi ahi. A pa Amazia thilhih bangbang hih samin, Toupa mitmuhin thil hoih a hih hi. Himahleh mun sangte lakmang ahi tuan kei, mun sangte ah mite kithoih lailaiin gimlim a hal lai uhi. Toupan kumpipa a gawt a, huchiin a sihni phain a phak a, inn tuamah a tengta hi. Kumpipa tapa Jotham in a gam ua mite vaihawmsakin innkuan tunga heutu in a om hi. Huchiin Azaria tanchin dangte, thilhih tengteng Juda kumpipate khang thubute ah gelh ahi kei maw? Azaria bel a pi leh pute kiangah a imuta a, a pi leh pute lakah David khopi ah a vui ua. Huchiin a sikin a tapa Jotham a lalta hi. Israel kumpipa Zekaria. Juda kumpipa Azaria kum 38 a lal kumin Jeroboam tapa Zekaria Israel tungah Samaria ah kha guk a lal hi. A pute hih mah bangin Toupa mitmuhin thil hoihlou ahi a, Israelte thil a hihkhialsak Nebat tapa Jeroboam khelhnate a paisan kei hi. Jabes tapa Shallum in a gukin thah a sawm a, mipite maah a sual a, a that a, a sikin a lalta hi. Huchiin Zekaria tanchin dangte bel ngai di, Israel kumpipate khang thubute ah a tuang hi. Huai bel Toupan Jehu kiangah, na tapate suan lina tanin Israel laltutphah ah a tu ding uh, chih thu a gen hi. Huchiin huai bang geih a hong hita hi. Israel kumpipa Shallum. Juda kumpipa Uzia kum 39 a lal kumin Jabes tapa Shallum a lal pan a, Samaria ah kha khat sung a lal hi. Tirza apan Gadi tan a tapa Manahem a hoh tou a, Samaria a hoh a, Samaria ah Jabes tapa Shallum a sual a, a that a, a sikin a lalta hi. Huchiin Shallum tanchin dangte, a guk sawmna thute ngai di, Israel kumpipate khang thubute ah a tuang hi. Huchiin Manahem in Tirza apan Tiphsah leh a sunga om tengteng leh a gamte a sual a, amah adia a kihon louh ziak un a sual a, huai ah naupai lai numei tengteng a pikkek hi. Israel kumpipa Manahem, Juda kumpipa Azaria kum 39 a lal kumin Gadi tapa Manahem Israelte tungah a lal pan a, Samaria ah kum 10 a lal hi. Toupa mitmuhin thil hoihlou ahi a, Israelte thil hihkhialsak Nebat tapa Jeroboam khelhnain a damsung a paisan kei hi. Assuria kumpipa Pul in gam a hong sual a, a gam a neih kippih theihna dingin Manahem in Pul dangka talent 1000 a pia hi. Manahem in Assuria kumpipa piak dingin Israel mi nei zou tengteng lakah dangka sekel 50 chiat a khon a, huchiin Assuria kumpipa a pai nawn a, huai gamah a tam nilouh kei hi. Manahem tanchin dangte, thilhih tengteng Israel kumpipate khang thubute ah gelh ahi kei maw? Huchiin Manahem i pipute kiangah a imuta a, a sikin a tapa Pekahia a lal hi. Israel kumpipa Pekahia. Juda kumpipa Azaria kum 50 a lal kumin Israelte tungah Samaria ah Manahem tapa Pekahia a lal pan a, kum 2 a lal hi. Toupa mitmuhin thil hoihlou ahi a, Israelte thil hihkhialsak Nebat tapa Jeroboam khelhnate a paisan kei hi. A sepaih heutu Ramalia tapa Pekah in amah a guk sawm a, Samaria a kumpipa in a kulh ah Argob toh Arieh toh a that ta a, a kiangah Gilead mi 50 toh. Huchiin Pekahia a that a, a sikin a lalta hi. Huchiin Pekahia tanchin dangte, a thilhih tengtengte ngai di, Israel kumpipate khang thubu ah a tuang hi. Israel kumpipa Pekah. Juda kumpipa Azaria kum 52 a lal kumin Remalia tapa Pekah Israelte tungah Samaria ah a lal pan a, kum 20 a lal hi. Toupa mitmuhin thil hoihlou ahi a, Israelte thilhihkhialsak Nebat tapa Jeroboam khelhnate a paisan kei. Israel kumpipa Pekah a lal laiin, Assuria kumpipa Tiglath-Pileser in Ijion, Abel-Beth-Maakah, Janoah, Kades, Hazor, Gilead leh Galilee gamte leh Naphtali gam tengteng a la a, Assuria gamah salin a pi hi. Elah tapa Hosea in Remalia tapa Pekah a guk sawma, a suala a that a, Uzia tapa Jotham kum 20 a lal kumin a sikin a lal ta hi. Huchiin Pekah tanchin dangte, a thilhih tengteng ngai di, Israel kumpipate khang thubute ah a tuang hi. Juda kumpipa Jotham, Israel kumpipa Remalia tapa Pekah kum 2 a lal kumin Juda kumpipa Uzia tapa Jotham a lal pan hi. A lal pat tungin kum 25 a upa ahi. Jerusalem ah kum 16 a lal a, a nu min Jerusha, Zadok tanu ahi. A pa Uzia thilhih bangbang hih samin Toupa mitmuhin thil hoih a hih hi. Himahleh mun sangte hihmang ahi tuan kei. Mun sangte ah mite kithoihin gimlim a hal lai uhi. Toupan in kongpi sak nung zaw a bawl hoih hi. Huchiin Jotham tanchin dangte, a thilhih tengteng Juda kumpipate khang thubute ah gelh ahi kei maw? Huailaiin Syria kumpipa Rezin leh Remalia tapa Pekah Judate sual dingin Toupan a sawl pan hi. Jotham a pi leh pute kiangah a ihmu ta a, a pi pute laka a pu David khopi ah a vui ua, a sikin a tapa Ahaz a lal ta hi.